بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, пленалъе щварай гъараваш йигонани, гъолдасан кеп босизе бегьулеб букӀиналъул бицунеб бакӀалде щун тун, тӀончӀорукъ гъолъул бацӀцӀад букӀин лъаялъухъ балагьун чӀелалда цебе. Цебесеб дарсида нехеца цӀалана, хъанчие лагълъи абулей гъараваш йичун йосанани, яги исламалдаги йикӀун кафурлъарай гъараваш йичун йосанани, цинги долъул хӀайз бачӀанани, цинги хӀайз бачӀун тӀубан хадусан, яги хӀайзалда йигеб мехалъ гъолъ ислам босанани, яги моцӀ араб мехалъ жиндир хӀайз бачӀунарей гъараваш йикӀун гъой, яги моцӀалда жаниб гъолъ ислам босананани, гьелъул гьеб хӀайзалъ гьединго гьеб араб моцӀалъ гӀей гьабуларин абун, щайгурелъул ислам босилалда цебе букӀараб тӀончӀорукъ бацӀцӀалъиялъухъ балагьун чӀолеб заман гъолъул рикӀкӀунареб букӀиналъе гӀоло гъолдасан кеп босизе хӀалалаб букӀинехь тӀалаб гьабизе ккананани, гьединна гьеб кеп босизе хӀалаллъиги гъоб тӀончӀорукъ бацӀцӀалъизегӀан балагьун чӀеялъухъ къасдлъун жиб бугеб, ай тӀончӀорукъ бацӀцӀалъиялъухъ балагьун чӀеялдасан мурад гъаравашалдасан кеп босизе хӀалаллъи букӀиналъе гӀоло. Гьединго нехеца цӀалана, гъой гъараваш йитӀухъайлъун гьаюлин абун, гьедизеги гьайичӀогун жиндир хӀайз бачӀанин абураб рагӀиялъулъ. Щайгурелъул гъоб хӀайз бачӀарабищ бачӀинчӀебищ абун, гъолдасан гуронани гьеб лъалареб букӀиналъе гӀоло. Гьединго нехеца цӀалана, пленалъе щварай гури гъараваш йигонани, балагьиялдалъун бугонанигицин, яги хъваялдалъун бугонанигицин, гъолдасан кеп босизе хӀарамаб бугин абун, тӀончӀорукъ бацӀцӀад букӀин лъаялъулъ балагьун чӀолеб заман тӀубалалда цебе, щайгурелъул гъодинан кеп босиялъ гъов вачунев вукӀиналъе гӀоло хӀарамаб жимагӀ гьабиялде. Гьединго гъой эркенав чиясдалъун къиналъун лъугьун ятизе рес букӀиналъе гӀоло, тӀончӀорукъ бацӀцӀад букӀин лъаялъул заман тӀубалалда цебе гъолдалъун кеп босизе бегьуларин хӀарамаб бугин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: نعم، تحل له الخلوة بها. Дой кафурзабазухъа пленалъе щварай горей гъаравашгун гӀаденав вукӀине бегьулила гъолъул бетӀергьанасе. Ай, дица йичун йосарай гъаравашгун дун гӀаденав вукӀине бегьулила, гъолъул тӀончӀорукъ бацӀцӀад букӀин лъаялъухъ балагьун чӀолеб заман тӀубалалда цебе. Амма кеп босизеги жимагӀ гьабизеги бегьуларо, хӀарамаб букӀунила. أما في المسبية فيحرم الوطء لا الاستمتاع بغيره من تقبيل ومس. Амма кафурзабазухъа пленалъе щварай гъаравашалъул хӀакъалъулъин абунани, гъолъул тӀончӀорукъ бацӀцӀад букӀин лъаялъухъ балагьун чӀей тӀубалалда цебе, гъолда жимагӀ гьабизе хӀарамаб букӀунила, амма жимагӀ горелдалъун кеп босизе хӀарамаб букӀунарила. ТӀубач гьабизе бугонаниги, хъвазе бугонаниги, гьединан кеп босизе хӀарамаб букӀунарила, амма жимагӀ гьабиялдалъун кеп босизе хӀарамаб букӀунила. لأنه صلى الله عليه وسلم لم يحرم منها غيره مع غلبة امتداد الأعين والأيدي إلى مس الإماء سيما الحصان. Щегъов жимагӀ горелдалъун, гъой пленалъе щварай гъаравашалдалъун кеп босизе хӀарамаб букӀунареб? Щайгурелъила аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас ЖимагӀ горелдалъун кеп босизе гъой пленалъе щварай гъаравашалдалъун хӀарамаблъун гьабичӀила. Гъаравашазда хъваялде квералги бералги цӀацӀалел рукӀин бергьараб букӀингун цадахъ аварагас хӀарамаблъун гьабичӀила гъоб жимагӀ горелдалъун кеп босизе гъол пленалъе щварал гъаравашаздалъун. Хасго гъол гъаравашал берцинал ругонани, гъодинан бералги квералги цӀалел рукӀингун цадахъ аварагас гъоб жимагӀ горелдалъун кеп босизе хӀарамаблъун гьабичӀила гъол пленалъе щварал гъаравашаздалъун. ولأن ابن عمر رضي الله عنه قبل أمة وقعت في سهمه من سبايا أوطاس. Гьединго ГӀумар асхӀабасул вас, радияллагьу гӀангьу, ГӀабдуллагьица жиндир бутӀаялъулъе ккарай гъаравашалда убач гьабунила, АвтӀас абулеб гьеб кӀкӀалалда жаниб гъазават букӀана, гьеб гъазаваталда пленалъе щварал гъаравашаздасан гъов ГӀумар асхӀабасул вас ГӀабдуллагьил бутӀаялъулъе ккарай гъаравашалда ГӀумар асхӀабасул вас ГӀабдуллагьица, радияллагьу гӀангьума, убач гьабунила. Эхиолу пленалъе щварай гъаравашалда жимагӀ горелдалъун кеп босизе хӀарамаб букӀунарила. وألحق الماوردي وغيره بالمسبية في حل الاستمتاع بغير الوطء كل من لا يمكن حملها كصبية وآيسة وحامل من زنا. Мааварди абулев гӀалимчиясги, гьев горев цогидав гӀалимчиясги нахъе регӀизе гьаюнила гъой пленалъе щварай гъаравашалда кеп босизе хӀалалаб букӀиналъулъ жимагӀ горелдалъун, кинайниги гъараваш жий къиналъун лъугьине рес йикӀунари, гьитӀинай йикӀун яги хьул къотӀарай йикӀун хӀайз бачӀиналдаса яги къинай йикӀун зинаялдасан. Гьединан къинлъизе рес букӀунарищинай гъаравашалдалъун жимагӀ горелдалъун кеп босизе хӀалалаб букӀунин абун, Маавардиясги гьев горев цогидав гӀалимчиясги гьел гъаравашал нахъе регӀизарунила гъой пленалъе щварай гъаравашалда. فرع: لا تصير أمة فراشا لسيدها إلا بوطء منه في قبلها. Нехеца цӀалараб жоялде тӀаде бачӀинабураб масъалайила. ЖимагӀ гьабиялъе босенлъун лъугьунарила гъараваш гъой гъаравашалъул бетӀергьанасе. ЖимагӀ гьабиялъе босенлъун лъугьунарила, ай жимагӀ гьабуралъун лъугьунарила, гъос гъой гъаравашалда жимагӀ гьабун гуронани гъолъул цебесеб рахъалда. Гъараваш йичун йосарав чияс гъолъул цебесеб рахъалда жимагӀ гьабун гуронани, гъой гъараваш йичун йосарав чиясе гъой гъараваш чӀужу гӀадинан босада йегарайлъун, ай жимагӀ гьабурайлъун лъугьунарила. ويعلم ذلك بإقراره به أو ببينة. Гъоб жимагӀ гьабураблъи гъаравашалда жиндирго, гьеб лъалила гъов гъараваш йичун восарав чи жинца гьелда жимагӀ гьабунин абун мукӀурлъиялдалъун, яги нугӀза руго гъос гъолда жимагӀ гьабураб букӀиналъе, яги гъов мукӀурлъарав вукӀиналъе. Дица йичун йосарай гъаравашалда дица жимагӀ гьабунайин абун мукӀурлъиялъе нугӀза ругонани, гьел нугӀзадалъун лъала гъой гъаравашалда гъой гъараваш йичун йосарав чияс жимагӀ гьабураблъи, яги гъов живго мукӀурлъиялдалъун. فإذا ولدت للإمكان من وطئه ولدا لحقه وإن لم يعترف به. Цинги ила, гъаравашалъ лъимер гьабунани, гъараваш йичун йосарав чияс жимагӀ гьабураб мехалъ лъимер гьабизе рес букӀиналъе, рес букӀиналдалъун анкьго моцӀидасан гъос жимагӀ гьабураб мехалъ, гъолъ гъаравашалъ лъимер гьабунанани, гьагъаб лъимер гъой гъараваш йичун йосарав чиясда нахъе регӀулила, гъосул лъимер гъоб букӀунила, гъов живго жиндир лъимер гьаб бугин абун мукӀурлъичӀонанигицин гъосда нахъе регӀизабулила гъоб. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеда хӀакъаб жо битӀун бичӀчӀизе, мекъияб жоги бичӀчӀизе. Аллагьас нехее гьехие кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, ТӀасияб дарсида Аллагьас хъван батанани цӀализе, росас чӀужу яхъи нафакъа кьеялъул бицунеб раздел, бутӀа. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.